أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikumpulkannya Allah dengan segala nikmat yang Ia berikan kepada kita, berupa nikmat sehat, afiat, umur panjang, taufik dan hidayah, sehingga kita semua dapat berkumpul di majelis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita berataan senantiasa Allah beri keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan pula dipanjangkannya Allah umur dalam taat ibadah kepada-Nya. Dan mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu, kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Rukun yang ke-13, tertib namanya. Tertib maknanya menurut aturan yang telah ditetapkan. Alhamdulillah, kita pada kesempatan kali ini masuk kepada rukun sembahyang yang terakhir. Karena di kitab sini dikatakan oleh beliau ada 13. Nah, mungkin kena selagi akan datang di kitab-kitab yang lain tu beda. Ada yang 18 lah dan lain-lainnya. Nah, inggih, yang sebenarnya itu tetap aja jua sama aja. Cuma rinciannya tabanyak biasanya. Kaya nang bedanya tu di sini. Kalau di sini ruku serta tamakninah. I'tidal serta tamakninah. Sujud serta tamakninah. Duduk antara dua sujud beserta tamakninah, jadi gabung dua-dua. Nah, kalau di lain bepisah, ruku satu rukun, tamakninah satu rukun pulang. Kena i'tidal satu rukun, tamakninah satu rukun. Jadi banyak akhirnya. Nah, ada di sini digabung supaya kena kita kada, apa ngarannya, kita tahu badahulu. Oh, berarti di sini 18 misalnya kena atau lebih daripada itu. Ini pang bedanya. Adapun yang kita pelajari misalnya 13 saja, kurangkah? Kada kurang. Alah, inggih, tetap aja jua sama. Nah, cuma dia apa, digabung tadi. Nang di sini ada di antaranya gabungannya ruku beserta tamakninah. Nya kadang-kadang beda kitab, beda jua rinciannya. Nah, inggih, beda pian belajar, kadang-kadang beda jua cara penyampaiannya. Nah, ya lah, padahal sama aja jua artinya. Nah, inggih, nah, supaya kita paham, makanya bagus saja kita banyak belajar, makin bagus. Banyak baisian guru, makin bagus. Lah, jangan guru seikung haja. Mati gurunya, ampih belajar nih saikungannya. Nah, coba banyaki guru. Inggih, kata-katanya kita ini ngarannya guru tabarukan. Maambil ilmunya, maambil berkahnya lah. Lain nang saikung haja tu, bujur ada saikung ngarannya murabbi mursyid, nah saikung haja kita. Ya lah, inggih, nang kawa manggaduh kita nih. Nah, inggih bujur saikung mun ada, mun kadada pang nang banyak-banyak ni ngarannya guru tabarukan ngarannya, maambil berkah ilmunya, berkah wiridnya, berkah apa, berkah amaliyahnya dan lain-lainnya. Nah, macam itu. Jadi banyaki haja. Nah, ya lah, inggih, ka situ mangaji, ya lah, ka hulu mangaji, mangaji, ka hilir mangaji ya lah, nang parak mangaji, nang jauh mangaji, sama aja. Lah ingin nang iyanya jua ketika kita mangaji itu napa mimang rajaki kita. Inggih. Jadi sama pian, kalau makanan itu rajaki, nang makanan kita makan, nang kita nginum itu rajaki jua ngarannya. Cuma rajaki nang sagan awak, sagan parut. Nah, ilmu tu rajaki jua. Cuma napa sagan hati. Nah, itulah. Karena ghidaul qalbi al ilmu, makanannya hati itu ilmu. Lah, inggih jadi beda. Amunnya kita awak, parut handak kanyang tu kada kawa lawan ilmu. Napa? Nasi pundut, lontong. Yalah, itu ngarannya makanan parut. Kalau pang misalnya pian nih pina bakunang-kunang sudah mata, ku bawa menuntut ilmu haja jar supaya kanyang. Kada mau kanyang. Lain makanannya. Lah, nah jadi kalau makanan awak, parut supaya batanaga dan lain-lainnya itu ya nang kita makan rajin lah. Nah, amun hati pang supaya lamak jua, supaya kuat jua napa makanannya? Ilmu. Nah, ghidaul qalbi al ilmu. Makanan hati itu makin pian banyak beilmu, makin kuat hati kita. Nah, lah, makin kita rancak maisi hati lawan ilmu, makin apa? Makin rajin kita. Nah, kan rajin tuh bahasa gini rajin tuh rajin bagarak. Nah, rajin bagaraknya hati itu napa? Lawan ilmu. Amunnya kada banyak ilmu, ya nang pangoler, biar ha awaknya gagah perkasa. Misalnya tak awaknya anum, sihat. Ya lah inggih, amun bajalan nang hampai haja nang 2 kilometer, 3 kilometer, bajalan hampai haja. Artinya kawa haja tuh. Ibarat batanam tuh tuntung haja dua tiga burungan sehari. Wah, hebat lah. Nah, inggih, artinya napa gagah. Cuma mun baibadah kulir, napa ilmunya hatinya garing. Garing kanapa? Kada beilmu. Nah, macam itu lah. Nah, inggih. Jadi bagus saja banyaki kita menuntut ilmu agar supaya hati jangan garing. Inggih, banyaki paguruan jua lah supaya kita kadang-kadang beda-beda ada perbedaan pendapat jadinya tahu. Ada kadang-kadang ini balum sampai dijelasakan, baya mangaji ka subalah hampai dijelasakan batambah pulang ilmu. Nah, inggih, yang nyata dulu, amun kita banyak ilmu, insya Allah kita salamat hati. Nah, salamat hati itu artinya apa? Jarang menyalahakan urang. Inggih, amunnya kadikitan ilmu, kadikitan paguruan, sadikit haja mun kada sama lawan paguruan saurang, salah. Amun pina urang bawa padah, kada diasi, kanapa garang paguruan saikungannya? Nah, cuma mangaji ka lain, maka banyak haja mangaji. Walaupun garis bawahnya hati-hati jua pang mangaji gurunya. Leh, inggih jangan apalagi wahini. Apalagi wahini lah. Nah, inggih. Cari guru nang sudah masyhur haja lah, nang masyhur. Arti masyhur tu dikenal urang. Ibaratnya tu jangankan saurang nang jauh, nang parak haja mangaji urang. Ini kada saurang jauh-jauh mangaji kampung paguruan tadi, takuni urang kampung mangaji lah kalau sini kada. Nah, itu hati-hati tu. Urang kampungnya haja kada mangaji, misal. Kan wahini lain bahari, wahini sudah banyak banar nang apa ngarannya ilmunya ilmu nang kada manfaat, ilmu didangaran jua sih. Ya leh, nah inggih, hati-hati tak. Aja kembali. Jadi kita bahas bahwasanya ada rukun yang terakhir, yang ke-13 di sini ngarannya tartib. Nah, tartib itu kalau makna di sini adalah menurut aturan yang telah ditetapkan. Nggih. Berarti tartib ini lain bacaan, tartib ini lain gerakan. Lain. Tartib tah. Lah, inggih Bapak napa tartib ini perkataan artinya napa bahasa kitanya basusun. Tartib ngarannya. Ya leh, bersusun. Nah, inggih. Nang nomor 1, nomor 1 jua, nomor 2, nomor 2 jua. Contoh, ambah ruku iktidal, imbah iktidal sujud tu baatur ngarannya. Kada boleh tapaling-paling atau dipaling-paling kada boleh. Itu harus sesuai aturan. Nah, itu hukumnya dalam sembahyang wajib. Nah, inggih. Apabila kada sesuai aturan tadi, misalnya di urang ruku dulu hanyar iktidal, hanyar sujud dipalingnya misalnya lah inggih, langsung aja iktidal, hanyar ruku misal dipaling nih, sah lah? Kada sah, malahan batal, apalagi sengaja. Inggih. Lain halnya kada sengaja. Inggih, baya badiri tang langsung haja sujud, badiau tatinggalnya. Nah, itu ngarannya leh kada sengaja leh. Inggih, kan bisa aja mahayal. Ya leh, inggih, mahayal sembahyang, ya leh, inggih, mahayal dapat daging kurban sudah nih. Inggih, di bakso kah, di sate kah? Ya leh, inggih, padahal sapinya kadada lagi oleh Pak RT. Takuni Pak RT ada sapi, kadada lagi jar. Eh, jangan nukar sambal dahulu, sabar dahulu. Ya leh, inggih. Ada ini wani nukar sambal badahulu. Nah, ya leh, inggih, soalnya parai. Nah, kada tahu ya lagi. Nah, mahayal aja napa langsung baya misalnya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Tang langsung sujud, Allahu Akbar, langsung sujud. Nah, berarti tatinggal ruku, tatinggal i'tidal. Nah, inggih. Napa itu seandainya macam tadi kada sengaja, wajib dibuliki. Kada sengaja, buliki ya pulang badiri. Nah, kan macam itu. Lalu napa? Ruku pulang, napa? I'tidal pulang, kada batal, kada batal. Cuma karena rukun wajib, maka wajib dibuliki. Kada kawa diganti lawan sujud sahwi nang semalam, kada kawa. Nah, inggih. Nah, kalau di kitab tadi napa artinya? Arti tartib maknanya menurut aturan yang telah ditetapkan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jar Nabi, "Shallu kama raaitumuni usalli." Artinya, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Salatlah kamu seperti cara yang melihat engkau akan aku sembahyang." Nah, inggih. Jar Nabi, sembahyanglah, kita nih sembahyang barataan macam kaya kita melihat lawan Nabi sembahyang. Inggih. Nah, lalu perkataannya, pabila kita melihat Nabi? Nah, ya leh. Nah, jawabannya napa? Dengan kita menuntut ilmu. Karena ketika kita mengaji ilmu fikih, itu seakan-akan kita tuh itu pang gawian Nabi. Kan di fikih mulai maangkat takbir, kayapa tangannya, kayapa bacaannya, itu bukan aturan fikih semata. Di dalam aturan fikih itu gawian Nabi. Nah, macam itu. Jadi sabarataan fikih itu gawian Nabi. Inggih, kena ada pulang ilmu tauhid, masalah itikat dalam hati, itu itikat Nabi. Kan? Jadi secara kada langsung kita melajari maumpati gawian Nabi barataan. Nah, "Shallu kama raaitumuni usalli." Sembahyanglah kamu, jar Nabi, macam kaya ikam sembahyang melihat aku, kayapa aku sembahyang. Nah, jar kada sajaman ini kada kawa melihat Nabi, nah kada paham ngarannya. Nah, kita melihat Nabi sembahyang di mana? Di fikih. Nah, kayapa Nabi sembahyang? Makanya kita ketika menggawi fikih nih lah, kita menggawi fikih, apakah mulai wudunya, mulai istinjanya, kita basuh muha, itu kaya Nabi, kaya itu pang Nabi. Lah, inggih, kita bakumur-kumur, nah macam itu pang Nabi. Kan kaya itu pang padahal tah. Secara kada langsung, kita ketika menggawi ibadah kepada Allah, di situ nampak gawian Rasulullah. Nah, macam itu. Jadi kada kawa pisah, ketika kita menghadap Allah, pasti di sana ada gawiannya Rasulullah. Fikih tu gawian Rasulullah, sabigian gawian Rasulullah. Nah, ya leh, nah inggih. Nah, cuma tadi kayapa supaya dapat tahu gawian Rasulullah? Dengan menuntut ilmu. Nah, inggih. Jangan sampai kaina kita beribadah kada kaya Rasulullah, jangan sampai. Artinya kada kaya Rasulullah itu kada kaya macam ilmu fikih. Nah, ya leh, inggih. Makanya ujar ulama, nang rancak kita padahakan syaratnya ibadah diterima Allah dua. Pertama, hati ikhlas. Inggih, yang kedua napa? Mutabaah Nabi, artinya manuruti Nabi. Ya, jadi ikhlas tu di apa? Memang syarat pertama handak ibadah nang kita puasanya kah? Aleh, inggih apa, zakatnya kah, sembahyangnya kah, hajinya kah, dan lain-lainnya memang wajib ikhlas hanyar diterima. Lah, inggih karena Allah beribadah. Ya leh, inggih napa lagi, karena takutan siksaannya Allah, ikhlas jua. Karena napa lagi? Karena handak mendapat surganya Allah, ikhlas jua. Kenapa lagi? Karena supaya jangan diazab di kubur, itu ikhlas jua. Karena garis bawahnya ikhlas itu secara umum tiap-tiap niatnya gawian akhirat kan hasilnya ikhlas. Nah, walaupun kan tingkatannya ya leh lain-lain pang. Ikhlas kita orang awam ya tadi, kenapa jadi beribadah indah masuk neraka? Nah, ya bujur jua, bujur jua itu. Ya lah inggih, takutan aku naraka tu kada nyaman-nyaman. Inggih kan kaya itu kata-kata kita sederhana aja lah. Kanapa jadi baibadah? Handak ka surga. Kanapa jadi baibadah? Supaya dapat pahala. Nah, kaya itu lah. Kanapa jadi kada wani manggawi maksiat? Indah dapat dusa. Itu ikhlas lah, ikhlas. Kenapa garang? Karena pahala, dusa, neraka, surga itu perkara akhirat, ikhlas berarti. Nah, cuma ya itu kita lah. Amun urang baibadah nang hibat tu, urang wali, urang wali tu kadada lagi pang macam tadi. Kanapa jadi baibadah? Karena menuntut ridhonya Allah. Kanapa jadi indah manggawi maksiat? Karena menuntut daripada larangannya Allah, kadada lagi. Nah, itu lah. Nah, inggih. Ya, makanya hibat tadi, mah bida lawan kita. Nang buhannya ya Allah inggih, karena nang kaya contoh perkataan Sayyidina Ali jua. Ujar Sayyidina Ali, aku ini biarpun masuk ke dalam api neraka, asal Tuhan ridho. Man, berarti handak dapat ridhonya Tuhan, jana iya inya. Asal memang kehendak Tuhan kaya itu. Ya lah, ini memang Tuhan menghendaki aku ke neraka, asal kehendak Tuhan kada apa-apa, ujar Imam Sayyidina Ali. Nah, cuma kada mungkin. Ya lah, itu kada mungkin sudah. Amunnya Tuhan tu ridho, Tuhan senang, Tuhan sayang, maulah masuk ke dalam api neraka, kada mau. Nah, ya lah, itu tu otomatis sudah. Otomatis sudah. Ya lah, inggih, artinya amunnya Tuhan tu senang, pasti ke surga, biar kada diniatakan. Nah, ya lah, inggih. Nah, jadi sembahyang apa nanti ibadah, syarat yang pertama napa? Ikhlas hati. Bujur-bujur karena Allah, bujur-bujur karena akhirat tadi. Amun kadada karena Allah, kada karena akhirat aja, berarti kada jadi, kada jadi diterima. Ya lah, inggih, makanya kalau kita membahas lagi akan datang, kalau di kitab lain itu ada beberapa tingkatan amal ibadah kita ini hanyar sampai lawan Allah. Ujar kita tu ada razia dahulu. Inggih, razia SIM, ya lah, STNK, kena razia perlengkapan, ya lah, sampai sandal japit kena dirazia jua. Ada, ya lah, inggih, artinya ada tingkatan-tingkatannya. Nah, kaya itu jua amal ibadah. Kalau kupang langsung lawan Allah kah? Kada. Naik ibadah kita, sembahyang kita, puasa kita ka langit nang pertama. Ini ada susunannya, ulun kada ingat, kena ada ditakuni, ada riya kah di hati? Amun ada riya, bulikakan, jar malaikat. Karena misalnya kada ada riya, naik pulang, ada ujub kah di hati? Amunnya ada ujub, bulikakan. Kan berapa tingkatan kah? Ada sombong, dan sebagainya. Nah, lah inggih. Artinya napa garang? Memang ikhlas itu penting. Lah, inggih. Itu yang pertama lah, nah, inggih. Ikhlas itu didapat karena memang di hatinya karena lawan Allah. Jadi ikhlas tu didapat karena memang inya ada di hatinya mengenal Allah. Nah, makanya ada tauhid kali. Ada tauhid lah. Nah, tauhid itu napa garang pelajarannya? Supaya mambujurakan itikat dalam hati. Iya, karena timbul ikhlas. Lah, inya timbul ikhlas kena. Nah, inya memang kenal lawan Allah. Kenapa jadinya? Contoh-contoh sederhana. Kenapa garang misalnya inya memang karena Allah, ujarnya, aku pun barataan batang tubuhku ni diberi Allah. Maka aku handak sumbung lah, misal. Maangkat takbir haja Tuhan nang maangkatakan. Aku handak sumbahyang, Tuhan beri taufik hidayah. Kawa sumbahyang, Tuhan manulungi. Kada cucuk amun barataan Allah jua nang manggawinya, amun sombong. Itu contoh tah. Karena inya batauhid pang. Coba kan kada batauhid. Kada tahu kudrat, kada tahu iradat, kada tahu ilmu. Ya lah, ini kaya apa handak ikhlas, kada kawa. Nah, jadi kita penting jua tauhid dikaji oleh inggih, fikih dikaji, ya lah, akhlak tasawufnya dikaji, fardu ain makanya. Nah, ya lah, inggih. Nah, jadi syarat pertama memang syarat ibadah kita diterima oleh Allah, satu, ikhlas dalam hati. Cuma cukup hajakah ikhlas hanya diterima? Kada cukup. Yang kedua napa? Mutaba'atun Nabi. Napa? Manuruti gawian Nabi. Nah, manuruti gawian Nabi. Kaya wudunya kaya Nabi kada? Istinjanya kaya Nabi kada? Mandi wajibnya macam Nabi kada? Inggih, sembahyangnya kaya Nabi kada? Arti kaya Nabi tu bapikih kada? Nah, lah inggih, jadi balajar bujur-bujur. Leh, nang balajar ni gin pulang leh, inggih. Kadang-kadang paham, kada paham jua bisa. Bisa paham, bisa kada paham, maka balajar sudah. Nah, ya leh, inggih. Jadi itu pentingnya pang kita ini kali pertama belum paham, mengaji pulang setengah paham, mengaji pulang ka lain kan hanyar separuh paham hanyar. Ya leh, belum paham jua lagi. Nah, inggih bisa aja kaina sudah berapa kali mengaji hanyar paham. Nah, ya leh, inggih, nang macam apa sakalinya baudu bahari balajar ya, baudu. Nang ngaran basuh muha tu tahu ai ngaran muha itu pang lagi nang aku pupuri itu muha. Putih muha, gulu hirang. Ya, misal tuh. Ya, kanapa garang? Karena muha tahu itu aja. Nah, sakalinya ngaran muha tu babatas, sakalinya han mangaji pang pulang. Jangannya sakali bahari aja mangaji, aku sudah mangaji bahari. Kada mangaji kali wahini, iya tadi kada tahu di muha. Sakalinya muha tu napa sampai talinga, pasak talinga kanan sampai talinga kiri. Nang ngaran muha tu mulai tampat tumbuh rambut sampai bawah dagu tu ngaran muha. Tangan, pulang ngaran tangan tu sampai siku, cuma wajib dilabihi. Bahari ti asa tangan nih. Aleh. Nah, kan macam itu. Jadi marga mangaji bertambah pulang ilmu. Asalnya belum paham, bapaham pulang. Nah, inggih. Nah, jadi kembali. Jadi mutaba'atun Nabi harus macam kaya Nabi, macam fikih. Nah, ya leh, inggih. Nang apa ngarannya, nang kasiannya tu kada balajar. Tu kasian kan. Jakanya kada balajar, gurunya kadada, dimaapakan. Inggih kada bisa lantaran misalnya kadada nang malajari, wajar. Ya, kada bisanya nih. Inggih kada bisanya nih, kada bailmunya nih, jahilnya nih. Pertama nang malajari kadada. Gurunya kadada. Kemudian ada ai cuma kada kawa manulaki, bisa aja kada jadi masalah. Nah, cuma kenyataannya guru nang malajari di mana handak. Banyak banar guru-guru wahini. Ya leh. Nah, kemudian andakannya insya Allah kawa haja mendatangi barataan. Kenapa kadang? Karena kadada lagi sifatnya nang jauh mun bakandaraan, mun bamutur, kadada lagi nang jauh. Ya leh, inggih. Nah, lalu napa? Iya, jar ulama, "Man shalla jahilan bi kaifiyatil wudu'i was salah lam tasihha salatuhu wa in sadafa, ay sadafa sihah." Tadi kitab tak. Barang siapa sembahyang walhal jahil dengan gawian wudu jahil, gawian sembahyang jahil, lam tasihha salatu, maka kada sah sembahyangnya. Wa in sadafa, ay sadafa sihah, sekalipun persis seperti orang nang bujur. Nah, ya garis bawahnya tuturutan. Nah, itu. Jadi urang nang sembahyang tuturutan hasil gawiannya sembahyang, hasil gawiannya baudu marga manuruti wara. Kadada nang duduk balajar, kadada. Duduk mandangar, kadada. Maka sembahyangnya kada sah sekalipun kaya urang nang bujur. Han, penting kada balajar? Penting banar tak? Leh, kenapa garang? Karena termasuk di antara syarat ibadah tu bailmu. Nah, balajar. Nah, macam itu. Jadi untung kita balajar, ya lah, ini dari awal wudu sudah balajar, mandi wajibnya balajar, sembahyangnya balajar. Harapannya napa garang? Mudahan dengan syarat kita sudah balajar, ibadah kita diterima Allah. Han, macam itu pang harapan kita tuh. Kenapa jadi balajar? Karena handak diterima. Nah, ya lah, inggih. Kenapa jadi balajar? Padahal sudah jua balajar ke mana-mana sudah, tetap ha lagi balajar. Padahal seorang sudah ibaratnya tu dituhaakan urang balajar ha pulang. Kenapa garang? Karena memang itu disuruh. Itu disuruh. Nya banyak pian damintu leh, marga tuha kada handak balajar lagi. Banyak macam itu kisahnya, marga saurang sudah dituhaakan urang, baisian murid jua, kada handak balajar lagi, itu banyak. Apalagi disambat urang guru sudah. Ya lah, inggih, kada hakun lagi duduk di majelis ta'lim, majelis ilmu. Kenapa garang? Karena sudah beilmu. Nah, banyak itu. Nah, inggih, makanya ujar ulama, fitnahnya orang alim, fitnahnya orang guru, napa kada hakun lagi menuntut ilmu. Nah, ini ala inggih, padahal disuruh aja, terus aja. Ya lah, inggih, di mana ada kesempatan nggak itu leh. Nah, inggih artinya ada kada sibuk kaya itu nah lah, amun sibuk maajar jua jadi haja jua itu ilmu. Cuma amun ada kesempatan belajar pulang ya leh. Nah, inggih. Cuma sunatullah leh, sunatullah. Artinya sudah kebiasaan itihi ja. Nang di mana hadir majelis-majelis ilmu, majelis zikir, majelis salawat, memang dasar rajinan jua, rajin duduk tu rajin jua. Ya leh, ingin ka sini tulak jua, kaina ka situ tulak jua. Memang macam itu sudah. Kalau pemahaman kita, aturannya nang balajar itu dirajini nang kada suah balajar, nang jahil. Itu nah aturannya nang rajin-rajin. Cuma kanapa gara nang pian ni ja rancak banar sudah ulun lihat menuntut ilmu bilang tiap hari, kanapa tulak haja lagi, jadi saya suka itu pang sudah. Kanapa garang? Karena inya sudah marasa nyamannya menuntut ilmu. Nyaman kalo leh. Rami, raminya tuh di situ. Nah, kasanangannya di menuntut ilmu. Lalu napanya? Rajin menuntut ilmu. Macam itu pang sudah. Kalau diumpamakan macam ini, ini umpama aja. Lihati, urang nang rajin bausaha tu kadang-kadang sudah baduit. Oh, inggih, rumah sudah ganal-ganal, cuma rajin ha lagi mencari duit. Itu contoh aja pang, kada manyuruh kaya itu pang, ada. Itu contoh. Lihati ja, iya leh inggih, nang bilang padahal sudah ibaratnya tabungan tu cukup haja sudah. Duit tu cukup haja sudah bila kada bacari, cuma tatap ha bacari lagi. Kanapa garang? Karena inya sudah tahu nyamannya baduit. Nah, itu. Nang aturan nang rajinan ni aturannya kada baduit, nang bausaha tu aturannya haja pang. Ya lah inggih, nang inggih supaya napa? Supaya baisian rumah jua, supaya pamakan nyaman jua, supaya baju baisian jua. Aturannya nang kada baduit, nang rajin bausaha, cuma kanyataannya napa? Urang nang bausaha tu, nang rajin-rajin tu napa? Nang sukses-sukses tu memang sudah baduitnya, sukses tetap ai inya bausaha haja lagi. Itu contoh haja pang. Nah, kaya itu jua urang manuntut ilmu. Biasanya nang rajin manuntut ilmu tu memang bailmu jua sudah urangnya. Nah, itu. Kaya pian-pian nih, lah inggih yakin aja padahal sudah di mana-mana menuntut ilmu sudah. Ya lah inggih bukan di sini haja, bahkan mulai baharian sudah balajar ilmu ka mana-mana. Cuma tatap ha hakun hadir, kanapa? Memang sudah pian marasa nyamannya menuntut ilmu. Nah, kaya itu pang sudah. Kalau aturan kita, ujar akal kita nih, aturannya nang rajin itu nang bungul-bungul aturannya, nang jahil-jahil. Cuma kada, soalnya ini pang banyak kasan ini pulang muhanya ada. Ka situ napa ikam, di sini pulang ada. Napa garang inya kaya itu pang sudah. Kaya itu pang sudah. Lah, nah inggih cuma kita mun kaya itu syukur, hakun dijadiakan Allah taufik hidayah lawan kita. Lah, nah inggih. Nah, jadi kembali syarat tadi ada dua, ikhlas lawan sesuai gawian Nabi. Kayapa Nabi takbiratul ihram, kayapa Fatihah Nabi, kayapa rukuknya, kayapa itidalnya sampai salam, itu harus sesuai gawian Nabi. Amun kada sesuai gawian Nabi, kada sah. Inggih. Satu, atau sesuai jua cuma kada balajar, kada sah jua. Nah, ini aleh. Nah, inggih. Jangan dilain-lainakan. Kalau pang hati aku, hatiku ja ikhlas luar biasa. Cuma bajuhur tiga rakaatnya kada sah. Biarpun hatinya ikhlas setinggi langit misalnya tah. Ele inggih, apakah pacangan diterima sembahyangnya? Kada diterima. Nah, subuh tiga rakaat kada boleh jua. Kalau pang kurang jar, kada boleh, mun ditambahi pang, kada boleh jua. Inggih, sangkan kita itu kaya duit ya lah, mun kurang jangan, mun labih ayu haja. Han, itu duit. Sembahyang jangan. Inggih, ditakuni mintuha kaina. Jar mintuha kanapa subuh tiga rakaat? Nyaman aja jawabannya, agan pian bayar sarakaatnya. Oh. Napa mintuha kada sembahyang subuh? Nah, inggih mangalakak mintuha tatawa. Ya, terima kasih nak ai. Sama bungulnya. Ya, artinya kada gawian Nabi kan kalau pang dilabih-labihi jar, sangkan sah aja kada sah jua. Kenapa tadi? Karena kada gawian Nabi. Inggih nang ngaran puasa, puasa tu mulai terbit pajar sampai tenggelam matahari. Itu gawian Nabi puasa, maulah puasa setengah harian, kada gawian Nabi tu, sah lah, kada sah. Nah, nyaman haja kali deh. Nah, ya, nyaman haja itu. Nah, artinya rumusnya tu nyaman haja. Kada gawian Nabi, gawian Nabi itu napa? Fikih tu gawian Nabi. Nah, ya lah, inggih. Jadi kita mangaji. Nah, makanya tadi kita hati ikhlas lah, inggih, beribadah karena Allah. Kemudian gawiannya kita gawi mangganang ini pang gawian Nabi han. Jadi nabinya ada, Allahnya ada ketika kita baibadah. Nah, inggih, mudahan kawa maamalakan lah hati ikhlas, gawiannya bujur macam Nabi. Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, jadi tertib tadi lah, inggih. Artinya sesuai aturan, sesuai lawan gawian Nabi. Sebagaimana ujar Nabi, sembahyanglah kamu seperti engkau melihat aku sembahyang. Nabi itu kalaunya sembahyang saurangan lawas. Cuma kalau sembahyang berjamaah capat. Nah, itu. Nah, inggih, itu tuh Nabi ta. Lah, inggih, kenapa garang? Karena orang banyak. Inggih, ini kada sembahyang saurangan capat. Pas jadi imam lawas, tapaling dah. Ya lah, inggih, kada alang-alang ayat pertama Yasin, yang kedua Tabarak, kada alang-alang. Uma, jar makmum ni, iya mak. Tasalah am ti sembahyang langgarnya. Ya, tasalah memilih imam rupanya, imamnya hafal Quran. Misal jua pang, ya lah, inggih. Nah, bagus lah, Nabi kada macam itu. Nah, lah, inggih, apalagi kena ada kakanakan Nabi itu. Dilihat ada kakanakan, dilihat ada orang nang tuha, makin capat Nabi itu. Nah, ya lah, inggih. Jadinya imam itu ya kaya Nabi jua, artinya napa? Maitihi siapa nang dipimpin, artinya manyamani urang nang di balakang, bukan handak saurang, kada. Kayapa caranya nang di balakang nyaman, kayapa caranya makmum nyaman, kayapa caranya nang dipimpin nyaman. Nah, itu tuh Nabi tah. Makanya sayyidul qaum khadimuhum. Pemimpinnya kaum, pemimpinnya apa, orang banyak sebenarnya adalah hakikatnya pembantu bagi mereka. Jadi pembantu, kata-katanya narai pamimpin, kata-katanya ngaranai imam, kata-katanya narai katua, padahal hakikatnya pembantu. Itu nang bujur. Itu nang bujur. Karena marga pamimpin sakahandak saurang kada, marga imam tasarah wai, aku kalau imam, nya kada handak kalah, carilah nang lain, salah itu. Panyarikan banget imamnya itu. Ya lah, inggih. Kada, itu salah, aturnya menggiring makmum. Nah, makanya jadi yang jadi imam tuh nang paling disenangi makmum afdal. Lah, inggih, nang paling afdal, nang paling bagus, nang makmum tuh paling katuju. Nah, ya lah, inggih. Jadi kada kawa pangarasan imam tuh, kada kawa. Ya lah, inggih, memang inya sudah kaya itu pang sudah rumusnya, sayyidul qaum khadimuhum. Katua kada kawa macam itu sakahandak. Pamimpinnya, pamimpin kampung kah, pamimpin kota kah, pamimpin majelis kah, sakahandak saurang kada. Napa? Manuruti jamaahnya. Jadi ibarat supir tuh tergantung panumpang. Mau pang panumpang handak ka Banjar, aku handak ka Rantau, jar supir. Mau pang pasti ka Banjar jua, ampahnya sakahandak panumpang alih. Nah, mun kada handak sakahandak panumpang, inggih, kada boleh panumpang kaina, mun tasarah supir aja ya lah. Nah, inggih, makanya supir sama tuh sama, inggih. Nah, ya, makanya tadi, nah, ampun maaf ya lah, inggih, sedikit kita besok, nah, ya lah, inggih, karena ada besok Arafah lah, ya lah, inggih, 9 Zulhijjah. Nah, inggih, maras buhannya puasaan. Ya lah, inggih, makanya kita umakan libur aja esok. Lah, libur aja lah. Maras buhannya. Kenapa tadi? Maras, kasihan. Ya, inggih, balum lagi nang baharaguan, balum. Inggih, balum lagi nang apa ngarannya, tulak parut sudah kada nyaman ya lah, inggih, misalnya tanghari pulang. Nah, aja kita liburakan aja. Nah, ya itu contoh lah manyamanakan pian gitu nah. Ya lah, inggih, insyaallah kan diganti dengan puasa, kan ibadah jua. Jakanya parai kada mau apa-apa pian, jangan baparaian. Ini puasa jua pian, insyaallah lah. Puasa Arafah lah esok lah. Inggih, cuma jar guru semalam, amun ragu-ragu Arafah kada kah isuk nah pina bunyi hari raya di Makkah lah. Soalnya handak ka Makkah, handak raya situ bakapal malam ini. Ya lah, inggih, aja hari raya bakapal malam ini, kapal apa, terserah aja pian situ. Inggih, nah, aja hari raya antan, inggih, cuma ragu-ragu, jar guru kita semalam, napa di majelis? Puasa qadaan aja. Nah, karena kita ada kan sebagian ulama mengatakan ketika kita bayar qadaan tuh nang sunat tuh taumpat jua. Nah, karena kita puasa dalam karagu-raguan, hukumnya kada sah. Arafah kada, Arafah kada, Arafah kada. Nah, aku ragu-ragu aja bagawiannya puasa, kada sah puasanya. Bapang napa nang sah jadi nyata sah? Qadaan pian. Sajaku puasa besok hari bayar qadaan puasa fardu nang katinggalan di bulan Julhijjah. Tasarah Tuhan haja nang sambilan kah, lapan kah, sambilan kah. Ya, itu nah, inggih. Nah, itu kada usah puasa ya lah, inggih kita. Nah, inggih. Jadi nang napa nang nyata-nyata qadaan itu kada jadi masalah. Nah, inggih. Cuma tadi niatnya sajak bayar qadaan misalnya daripada puasa fardu nang katinggalan di bulan Julhijjah. Tasarah aja Julhijjahnya berapa kah. Ya lah, istilah kalau pina ragu-ragu, amunnya kita ti ya yakin haja pang, kanapa kita kan sudah jua diwanti-wanti guru kita, karena guru kita tahu salagi akan datang tu kaina banyak perselisihan. Ya, kaya Guru Sakumpul kan mewanti-wanti kita sudah mulai baharian, nang mulai Guru Saman Mulianya sudah napa maumpati pamarintah haja sidin. Ya leh, inggih, jadi mun kita maasi ujar sidin aja sudah maasi haja. Ya leh, nah inggih. Kaya itu pang kanapa supaya sidin tu kada katuju nang inggih bahual-hualan, kada katuju sidin bahual-hualan tu. Makanya bahari tu di zaman sidin tu kada dibariakan nang demo-demo, kada dibariakan. Ya leh, inggih bahual-hualan, kada dibariakan aja, damai aja. Ya leh, inggih serahkan lawan Tuhan aja banyak-banyak. Ya leh, inggih zaman sidin, wahini kada tahu lagi lah. Ya leh, zaman sidin lah. Jadi tergantung muridnya. Jadi amun asa ada haja sidin lagi, manuruti haja tetap. Amun asa sidin mati sudah, tasarah haja tetap. Nah, itulah. Nah, inggih. Jadi amun asa ada haja sidin, turuti haja tetap. Cuma sidin kita anggap mati aja, tasarah haja. Nah, itu pang lagi murid. Jadi muridnya banyak kena macamnya. Ya lah, inggih masih haja manuruti sidin karena dianggapnya sidin kada mati, tetap haja manuruti papadah sidin karena dianggapnya sidin tu masih ada. Itu muridnya ada sebagian kita. Ada jua nang dianggapnya sudah kada ada lagi, tasarah ai kami lagi jar han. Babisa-bisa ai wahini jar han kita ta. Nah, inggih. Jadi kita aja ya leh, inggih umpat pemerintah ya leh. Nah, inggih hari Ahad. Nah, hari Minggu ya leh, inggih. Ya sudah ya leh, inggih. Masak haja tapai leh. Iya, makin masak leh. Inggih, hagan persiapan hari Sabtu taka hari Minggu, beuh. Ya leh, inggih, makin nyaman kita. Nah, jadi isuk libur aja lah, padahakan lawan jamaah nang kada hadir, lawan laki-lakinya jua sabarataan lah, kalau pina ulun kada tapadahi lah, soalnya ulun kada tahu jua nomor pian lah. Nah, jadi pian aja padahi kawanan, libur aja isuk lah. Nah, inggih. Aja tarus lah, nah inggih. Ada beberapa rukun salat yang tiada tertib. Nah, arti tertib tadi basusun. Inggih, yang pertama pertama, yang kedua yang kedua, ya lah inggih. Cuma kaina ada ujar sidin nang wajib baimbai. Inggih, kada wajib tertib. Nah, inggih besertaan. Napa? Satu, niat dan takbiratul ihram. Niat dan takbiratul ihram bujur itu wajib baimbai. Takbiratul ihram, Allahu Akbar. Dalam lingkup Allahu Akbar, dalam kurungan Allahu Akbar takbiratul ihram tu ada dalamnya muntung Allahu Akbar, hati maandak niat sah jaku sembahyang fardu juhur. Baimbai kada? Baimbai. Kada bulih badahulu, kada bulih badudi. Nang ulun sambat tadi ngarannya kasad, ta'arud, ta'yin. Inggih, sah jaku sembahyang fardu juhur. Nah, tiga macam. Tiga macam ini baimbai muntung Allahu Akbar, hati sah jaku sembahyang fardu juhur. Baimbai. Nah, ya lah, inggih sudah kita latih semalam lah, inggih mudahan paham lah. Nah, ini kada bulih badudi. Allahu Akbar, taburirit, hanyar sah jaku sembahyang. Inggih, fardu juhurnya kada tabuat, taburirit ngarannya, sah lah kada sah. Bapang kaya apa jar, panjangi Allahnya. Allah. Bahkan bulih lebih daripada anam harakat, tiga alif bulih. Lebih daripada tiga alif bulih. Panjang bangat itu. Kawa haja kalau manyambati sah jaku sembahyang fardu juhur. Itu paling ringkas sudah tuh. Inggih. Kan itu aja dibuat misalnya tuh. Bar sudah ampat rakaat menghadap kiblat, mengikut imam tuh naik Allah Ta'ala, taburirit kada apa nih. Nah, itu ke taburirit kada apa-apa, cuma kada dapat pahala sunat itu aja. Taburirit kada apa-apa, nang maha apa ampat rakaat menghadap kiblat tuh naik mengikut imam tuh naik Allah Ta'ala, itu taburirit kada apa-apa, sah sudah, cuma kada dapat pahala sunat. Nah, nang wajibnya apa? Sahajaku sembahyang fardu juhur. Nah, itu aja. Allahu Akbar, kawa aja insyaallah. Lah, inggih kawa ai. Ya lah, inggih rajin tu pang banyak kapandiran di hati. Nah, biar aja lah. Capat banar bapandir aja lah. Inggih, kanapa? Kadang-kadang di hati ini kada tapi tapuntal, mun muntung ini tapuntal kacapatan. Hati kada di hati. Ya lah, nah, inggih. Nah, sudah. Jadi niat lawan takbiratul ihram itu besertaan, artinya beimbai, muntung Allahu Akbar, dalam hati pun baucap jua niat. Lah, niat. Sudah kita bahas malam niat itu tadi lah. Nah, kemudian yang kedua, Fatihah dan berdiri betul. Kan Fatihah rukun, berdiri betul rukun. Ya leh, nah inggih. Nah, lalu Fatihah dan berdiri betul satu gawi kada satu gawi. Nah, di dalam ketika membaca Fatihah, waktu berdiri atau waktu berdiri, di situlah membaca Fatihah. Nah, inggih. Kemudian yang kedua, tasyahud, salawat dan duduknya. Nah, tahiyat akhir wajib hukumnya. Besertaan salawat dibaca di situ, besertaan duduknya. Nah, macam itu. Itu kada baurutan, baimbai aja barataan. Kalau tiada bertertib dengan sengaja seperti mendahulukan sujud dari ruku, maka tiada sah salatnya. Nah, kada sah salatnya. Kenapa garang? Karena salah susunannya. Nah, ya, salah susunannya, harus sesuai susunannya. Nah, dalam baudu ada jua tertib. Kalau mandi wajib kada ada tertib lah. Inggih, kalau pang mulai atas kah itu sunat aja. Seandainya pian apa mandi wajibnya betajun di sungai, mulai batis kah maniruk kah? Maniruk mulai tangan lah. Inggih, amunnya bulat mulai burit kadang-kadang. Oh. Inggih, itu tasarah aja amunnya mandi wajib kadada tartib. Kalau baudu ada tartib. Ya leh. Nah, inggih mulai napa? Membasuh muha. Ya leh, inggih di situ nih niat gitu leh. Kaina ada ambah muha napa lagi? Tangan, ambah tangan, kepala, ambah kepala. Iya, talinga boleh jua, itu sunat hukumnya lah. Nah, inggih. Kepala bumbunan kah? Inggih sama aja ya lah, inggih. Nah, itu tartib sembahyang ada jua tartibnya. Nah, inggih ada susunannya. Amun kada bertertib, kada sah lah. Nah, jadi perlu dikaji. Sama halnya demikian. Arti tartib tadi, bersusun tadi, apabila sudah sempurna gawian nang awal, hanyar gawian nang imbahnya. Nah, kaya itu tartib tadi jua mengatakan. Artinya demikian kaya baudu, membasuh tangan sah apabila sudah sempurna muha. Nah, lah. Membasuh ke apa, menyapu kepala sah apabila sudah sempurna tangan. Nah, itu tartib jua artinya. Berarti kaya itu jua sembahyang. Inggih sah karena rukuknya ketika berdirinya Fatihahnya sudah sah. Misal, tang ruku ha, ih, kada ingat Fatihah, babulik pulang. Nah, ya lah, inggih kenapa kan? Karena kada kawa tartib itu kalau walaupun basusun jua badiri jua tadi ti jar. Inggih hanya ruku, cuma kada tabaca, berarti kada sah lagi nang badirinya, wajib dibuliki dulu. Nah, ya lah inggih. Nang rancak tu lah tabaca jua Fatihah kada kah tadi jar. Ya lah, inggih rancak kadang-kadang. Kenapa garang? Karena mahayal ketika badiri. Nah, inggih. Seandainya balum ruku, apa seandainya kita ragu-ragu, memang kadada kepastiannya, itu wajib babulik. Ya lah, inggih. Kalau masih dalam berdiri, ulangi pulang bacaannya, bulih haja. Rukun qauli itu bulih haja baulang-ulang dua kali kah membaca Fatihah, bulih haja. Inggih, misal tah, misal. Kanapa garang? Karena kalupaan, kada konsentrasi tang waladdallin amin ha. Nah, jar tuntung kada karasaan, lah aja bulik aja pulang. Bismillahirrahmanirrahim, supaya khusyuknya ada ya leh. Nah, inggih. Nah, tartib tadi. Nah, jadi ini rukun yang ke-13 di dalam sembahyang kita atau rukun nang terakhir di dalam sembahyang ngarannya tartib tadi. Nah, artinya bersusun menurut gawiannya nang sudah ditetapakan. Ya lah, nah inggih. Nah, kemudian selagi akan datang sunat-sunat di dalam salat. Nah, jadi ada kena gawian-gawian sunatnya pulang lah. Nah, jadi gawian-gawian sunat tuh banyak. Nah, inggih, walaupun kalau kita artiakan nang ngaran sunat apabila digawi bapahala. Inggih, apabila ditinggalakan kada batal. Kaitu ha lah. Nah, kada batal mun kada kita gawi gawian sunat tu kada batal. Cuma di kitab itu garis bawahnya bila mana orang nang handak menjalani akhirat nang sunat tu kada pernah ditinggalnya atau kada banyak digawi gawian sunat. Orang nang handak menjalani akhirat kita berarti. Inggih pian ni hakun kada hakun pasti menjalani kena. Wih aku indah ai mati, ya pasti mati. Kamana haja batabun pian. Inggih kaya apa haja jagalah kesehatan supaya jangan mati, pasti mati jua. Umur ai malahan ni ya lah. Nah, inggih kada bagaringan kah mau haja jua. Nah, lalu ngarannya kita ni menjalani pacangan menjalani jalan akhirat. Kita ni andak di hati kita ni ambah ini kita ada pulang perjalanan. Jauh banget perjalanannya dan lawas. Jauh lawas. Lawasnya napa? Abadan abada kada babulik lagi. Jadi andak di hati, andak di hati lah. Nang anum ka nang tuha sama haja. Kalau nang tuha nyata banar dah, munnya kada ingat mati haja tuha tuh. Talalu. Ya lah inggih, seandainya ya lah inggih. Jadi nang anum bagus. Kenapa kita ini pacangan menjalani akhirat? Perjalanannya jauh, ada alam barzah, ada padang mahsyar, ada mizan, ada titian, ya lah inggih, macam-macam perjalanannya jauh lagi. Inggih. Dan lawas, artinya sudah sampai lawas banar masanya kada babulik lagi. Nah, amun macam itu banyaki sangu. Pabila mancari sangu ya di dunia waktu hidup. Tepang lagi, itu aja kesempatan kita di dunia waktu hidup banyaki sangu. Nah, orang nang pacangan handak basangu banyak, nang wajib aja kah digawi. Nang wajib itu jaka bahasa kitanya muturnya aja. Kandaraannya haja, hampai haja pang ka Banjar. Cuma balapar. Di Martapura orang singgahan di mutur haja. Oh ya, orang di Banjarbaru singgahan pulang karena asalnya di mutur haja. Iya, jangannya sangu banyak. Ya lah, ini bilang warung di mutur, wajar haja kada batuturunan warung, bawa warungnya. Ini kada batuturunan wajar haja. Ini kada ada dasar balapar. Nah, itu nyaman lah berjalan, kada nyaman berjalan. Kada nyaman. Nah, nang manyamanakan di perjalanan kaina kita napa? Gawian sunat. Nah, makanya jangan ditinggal. Maulah orang handak berjalan kada sing duitan. Baik pahati berjalanan kaitu. Inggih kada jar aku mangawani kakawanan haja jar nah ya banar tu dah. Inggih lah, inggih kawan kada habis. Kada habis kawan ya, kawannya manyuap kada habis dia udah. Inggih lah, cucuk banar. Kada artinya napa kita handak manjalani jalan akhirat nih supayanya mana jauh, mana lawas. Napa gawian kita nang supaya banyak sangu, gawian sunat itu aja jawabannya. Jadi makin banyak gawian sunat kita gawi, makin banyak sangu. Makin rajin manggawi sunat, makin banyak basangu. Nah itu aja pian. Jadi nang sunat tu jangan dihawai lah, jangan lah, jangan. Bah sunat haja jua jar, jangan. Jangan. Puasanya kah? Ya leh, sembahyangnya kah? Atau gawian dalam sembahyang kah? Ada nang gawian sunat-sunat jangan kada digawi. Artinya jangan ditinggalakan banyak. Ini banyakin nang digawi pada ditinggalakan. Ya, misalnya ada nang ditinggalakan, cuma banyakin nang digawi. Nah, kaya itu maksudnya salah. Kaya ada qabliyah juhur, ada ba'diyah juhur digawi jua. Inggih ada qabliyah asar, ya lah ada ba'diyah maghrib digawi jua. Jangan nang wajibnya haja. Inggih datang ka langgar mahadang kamat. Bulik di langgar urang bawirid balum tuntung bulik sudah. Han, kaya itu haja tuh pabila sunatnya di rumah jar. Mun kada singgah di warung. Ya lah inggih. Jadi nang sunatnya digawi jua pian lah. Inggih bagamatan ai kita lah. Kanapa garang jadi bagamatan dilatih-latih kaya sembahyang ada sembahyang duha, sembahyang isyraq tu digawi bagamatan. Kanapa lagi kita nih sagan sangu ka akhirat. Nah anum sama haja pian lah kada bagaduh tuha anum lagi wahini paham haja sudah kita. Nang ngaran akhir zaman ni fujaah banyak mati manggasut. Ya lah banyak banar. Nah, nya pian tuha, untung saut tuha. Mun kami nang anum ni kada tantu saut tuha. Jadi hibat piannya lah, inggih. Jadi sama-sama haja kita baamal baibadah, niatnya sagan sangu ka akhirat. Napa sangu nang paling banyak membantu? Nang gawian sunat. Nang wajib itu sudahnya tadi muturnya itu lah. Kalau aku nang sunat haja, nang wajib parai lah, kada mau. Itu muturnya sudah. Mun basangu haja duit banyak, cuma kada sing tulakan, muturnya kada ada aja. Kada kawa jua. Nah, ya lah, inggih. Paham aja lah. Nah, inggih. Jadi akan datang ada sunat-sunatnya lah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita senantiasa taufik hidayah, kawa mengamalkan ilmu yang ada, dan mudah-mudahan kita istiqamahkan dalam mengamalkannya dan sempurna dalam mengerjakannya dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma, Allahumma amin.